Gorngv ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh gorngv longc nyei hnoi orqc, dongh mbuo zaangc zuqc zong wuov deix nyei mienh muoz yiem haaix ndau za'binc, yiem haaix norm deic-bung yaac mv gunv, yaac gorngv taux deix mbuo nyei hnoi, mbuo mienh zoux cuotv wuov liqc lo haaix daaih longc. Yie gorngv taux deix wuov mv dauh product nyei hnoi daaih bun gorngv gorx-youz yietc zungv hiuv. Ih hnoi naaiv se benx wuov ih hnyangx gih hnoi hnyangx nyei 13 nyei gaeng futv. Ih hnoi gaeng japv yaac gorngv taux deix mbuo Iu-Mienh nyei hnoi-longc yiem naaiv bieqc naaiv 2020 wuov norm hnyangx oc. 2020 wuov hnyangx nyei ndau bieqc wuov gaeng zaangv, gaeng zaangv hnyangx nyei, oix mbuox deix bun meih mbuo hiuv duqv wuov mbuo product yietc zungv sin daaih cuotv daaih duqv longc aqv. Yiem mbuo Iu-Mienh nyei horngc zaangc, yiem mbuo Iu-Mienh nyei community, yiem mbuo Iu-Mienh nyei wuov yietc norm yietc norm dorngx wuov, ninh mbuo sai ong lo haaix wuov buoqv, ninh mbuo dorh duqv maaih. Yiem mbuo Iu-Mienh nyei se eix dorngx lo haaix haih lorz duqv buatc longc. Naaiv 2020 nyei 2020 nyei liqc oc. Yie naaiv mingh mangc deix wuov nyei jauv gu'nyuoz bun mbuo hiuv. Liuz naaiv se maaih naaiv 2020 mbuo Iu-Mienh nyei hnoi hnangv nor. Liuz mbuo mangc naaiv se mbuo Mienh nyei nzaangc maaic. Naaiv 2020 liuz mbuo Iu-Mienh nyei hnoi nyungc nzaangc maaih deix se zieqv duqv camv aqv, maaih deix maaih gaengh hiuv yaac norm maaih nyei. Mv baac yie zoux zunc jienv gorngv haaix dauh hoqc duqv siang-nzaangc nyei, hoqc duqv naaiv Roman nzaangc, benx mbuo Iu-Mienh nzaangc waac liuz aengx maaih naaiv zong wuonh nyei mbuo yaac dongh mbuo zaangc zuqc zong wuov deix yaac mv haih la'kuqv. Gorngv taux nyei hnoi lo haaix zoux nyungc, mbuo nyei guei-jouv leiz-nyeic haaix nyungc yaac oix zuqc gorngv wuov ei jienv longc. Naaiv se gaeng zaangv hnyangx touv zuoqc nauz lorqc. Daaih faan daaih naaiv Iu-Mienh nyei hnoi, gaeng zaangv hnyangx zuoqc nauz. Liuz yie naaiv mingh bun mbuo gorx-youz haaix dauh haih longc nyei mingh lorz mbuo Iu-Mienh nyei dorngx, mbuo sai ong wuov buoqv yiem haaix norm saengv yaac, mostly yiem naaiv Meiv Guoqv gauh camv. Liuz longc zanc nyungc nzaangc, mbuo dieh norm guoqv nyei aac, se maiv gaengh maaih longc duqv camv. Naaiv se bun mbuo gorngv taux, bun mbuo leiz fingx dorn nyei. Yie aengx special gorngv taux bun taux mbuo leiz fingx nyei fun-faqv, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei mienh nyei guei-jauv leiz-nyeic hnangv haaix nor longc. Naaiv se ziux deix gorn hnangv nor mbuo buatc hnangv zanc nor mbuo koi naaiv duqv buatc aqv. Liuz yie naaiv mingh se mangc taux naaiv mangc taux naaiv ninh nyei ndopv. Sou-beih se hnangv nor oc. Sou-beih hnangv nor. Hnangv nor zeiz aqv, dongh dauh nyei product aqv oc. Liuz jiex daaih, liuz naaiv gu'nyuoz liqc naaiv maaih dorngx gorngv oix bun mbuo hiuv deix, maaih deix maiv hiuv. Yie gorngv daaih naaiv koi naaiv January daaih bun mbuo mangc jiez gorn. Naaiv January nyei oc. Liuz naaiv se maaih camv nyungc ndo wuov luonx daaih bun mbuo longc. Maaih deix lunx nyei, mbuo mv haih luonx hnoi longc naaiv zoux daaih an jienv muonc nyei mv baac gorngv mbuo mv haih luonx wuov deix, mangc ei naaiv longc mv baac longc duqv benx nyei, longc duqv jiex nyei. Maaih deix ninh mbuo haih hiuv duqv hnoi, ninh mbuo mv zuqc mangc naaiv, mv zuqc longc naaiv, ninh mbuo ganh luonx duqv cuotv daaih longc yaac maaih nyei. Yie naaiv mingh zanc naaiv, yie nuqv deix naaiv, naaiv nqaaih, yietc kang yietc kang naaiv, naaiv nqaaih oc. Mbuo mangc naaiv hnangv gorngv tin daqv jouh. Maaih yie naaiv gorngv tin daqv jouh naaiv deix nzaangc naaiv, aengx caux naaiv fuqv daqv jouh. Hnangv zanc mv qongx naaiv ninh maaih fuqv daqv jouh naaiv jaax jouh gitv. Liuz naaiv maaih biangh naaiv se daaih gorngv biangh gitv, naaiv gitv huon hnoi, an jienv naaiv sorng hi naaiv, yaac maaih jouh gitv. Naaiv se maaih zioux fingx zioux leiz bungx dangc siaauc yangh buo biei fingx longc naaiv hnangv nor. Liuz maaih mv kang nqaaih nyei, naaiv se mangc gorngv mbuo maaih zoih orv ndaamv, orv ndaamv hnoi, luonx mangc zaangc sen yietc suiv jouh zoih maaiz maaic, zungv longx fih hnangv oc naaiv. Benx naaic, jiex daaih liuz naaiv norm maeng naaiv, maeng naaiv represent gorngv maaih sokv, maaih sokv naaiv hnangv daaih naaiv piqv sokv. Liuz naaiv wuom-zingv, mbuo gorngv zuqc zuoqv hnoi, wuom-zingv yiem naaiv. Naaiv hnoi mbuo gorngv zorc biauv zoux nyuv naaic, baamh zienh cuotv nyieqc biauv mi'aqv, mbuo zorc duqv biauv nyei. Liuz jiex daaih, naaiv se daaih maaih fing maeng naaiv sokv orv, sokv. Zanc naaiv benx ndo wuov yangh saa, yangh saa hnoi waaic. Naaiv maaih sokv mv baac maiv longc aqv, maiv longc zoux nyuv, maiv maaih haaix dauh zoux nyuv, naaiv maaih camv fingx juangc nyei. Jiex daaih, yie mv mbuox jienv qongx aqv, mbuox dongh wuov maaih dorngx longc nyei wuov deix. Liuz hnangv naaiv maaih orv ndaamv, maaih zuqc zuoqv hnoi, dongh hmuangx-hmuangx naaiv ninh wuov, ndau wuov gorngv zuqc zuoqv faaux sen mi'aqv nor, yiem haaix jiex mborqc, jiex mbong, jiex gemh, faaux gemh mi'aqv. Mv hnoi mbuo zorc biauv, zorc hnyouv jiez gorn liepc biauv duqv. Naaiv maaih i norm fing, Naaiv saa-gongx fing oc, fai mbuo maaih i norm naaiv saa-gongx aqv. Liuz wuov yangh naaiv benx yangh doz, yangh doz hnoi oc. Yangh doz. Liuz naaiv fih hnangv. Naaiv futv hnoi naaiv duqv camv fingx nyei, lorh, liouh, bungx, siaauc, dangc, waangc, yaangc, zioux, zinh, zanh, leiz, zaengc. Naaiv se camv fingx longc nyei. Yietc norm dorngx maaih, yietc norm dorngx maaih naaiv deix mienh. Liuz naaiv 12 hlaax gec hungh saa, yangh ndau wuov hungh saa dongh naaiv oc, naaiv guei youz, guei caauv, naaiv guei caauv hnoi naaiv, buangh jienv guei youz, guei caauv hnoi naaiv, hungh saa, hungh saa hnoi, maiv zoux i nyungc aqv. Liuz jiex daaih, liuz mv qongx naaiv, ninh maaih, naaiv yangh naaiv se maaih yangh doz, maengx norm kuing, ninh benx wuov maaih sokv, maaih doz, maaih yangh doz, maaih sokv, liuz maaih dangx nqaeqv hnoi naaiv. Oix yangh deix i norm character naaiv Janx-Kaeqv nzaangc naaiv, zong maanc nzaangc. Naaiv ninh se hnangv naaic. Liuz se gorngv deix hnangv nor, naaiv se benx wuov January nyei, nzuonx bungx dien wuov ih hnyangx mbuo nyei siang-hnyangx hnoi aqv, corc yiem naaiv January naaiv วันที่ 25 nyei 15 hoc, mbuo mienh nyei ndapv bieqc gaeng zaangv hnyangx aqv. Siang-hnyangx hnoi ndortv zuqc wuov fing qi luoqc oc, fing gi luoqc ndortv naaiv mbuo nyei siang-hnyangx hnoi. Naaiv se wuov zoux daaih nangv nyei, 10, 15 minutes hnangv. Se gorngv deix hnangv nor, gaax maaih da'nyeic porqv daaih maanc. Wuov gorngv naaiv aengx camv joux, meih mbuo qiemx longc, oix longc mingh lorz duqv Iu-Mienh nyei community dorngx, mbuo sai ong lo haaix, taux mbuo mienh nyei business dorngx maaih aqv. Mbuo mangc naaiv, mbuo koi naaiv mangc maaih jienv norm symbol naaiv oc. Iu-Mienh hnoi cuotv aqv. Ndau wuov se gorngv nzengc mbuo naaiv, yie aengx maaih maanc fungx bieqc da'nyeic part oc. Naaiv part 1.